Мускавра «Единая Россия» партин 16-мӗш съезчӗ иртрӗ. Ларура партин ертӳҫине ҫирӗплетрӗҫ. Малашлӑхра пурнӑҫламалли программӑсене сӳтсе яврӗҫ. Съезда Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнчӗ. «Единая Россия» партин председателӗ унчченхи пекех Дмитрий Медведев. Парти йышӑннӑ проектсене малашне те ҫул-йӗр карттипе килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пырӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ проектсем те ҫирӗплетнӗ. Вӑл шутра хулари кану вырӑнӗсене ҫӗнетесси, ял тӑрӑхӗнчи культура ҫурчӗсене юсасси, пӗчӗк хуласенчи театрсене пулӑшасси тата ытти те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парти проекчӗсем Чӑваш Енре те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине каларӗ. Ҫӗнӗ программӑсем вара ҫынсен пурӑнмалли условисене лайӑхлатма, ҫамрӑксене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫирӗплетсе хӑварасшӑн пирӗн ача-пӑчасене кирлӗ ыйтусем. Вот эпир пӗлетпӗр, ача-пӑча сачӗсемпе мӗнле питӗ кӑткӑс, хумхантаракан ыйтусем пулса, ашшӗ-амӑшӗсем ӗҫлеме каймаҫҫӗ, ачисем садике каймаҫҫӗ. Паянхи куна вӑл кӑткӑс ыйтусене пӗтӗмӗшле илсен Раҫҫей Федераци шайӗнче те ҫавнашкалах эпир Чӑваш Республикинче татса патӑмӑр тесе каласшӑн. Пирӗн Шупашкар хулинче анчах юлчӗ ҫав ыйтӑва татса парасси. Унсӑр пуҫне агропромышленность комплексне аталантарасси пирки, здравоохранение малалла аталантарасси пирки, вӗрентӳ ӗҫӗсене малалла тата укҫа-тенкӗ уйӑрса вӑйлӑрах аталантарасси пирки калаҫу пулчӗ. Хӑш-пӗр ыйтусене ҫакӑнтах татса патӑмӑр.